Bungx mengh fienx se gorngv nzengc mbuo naaiv hnangv oc. Ih hnoi se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi camv yiemc nyei. Ih hnoi koi mingh Yo^han Sou 15 zaang 19 yiemc. Yo^han Sou 15 zaang 19 yiemc, Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic yiemc. Mv deix Ging-Sou naaiv yietc zungv gorngv mingh taux yietc norm hoc-dauh. Yietc norm hoc-dauh yie gorngv taux benx nyei waac gorngv taux gorngv ziouh doix-dekc wuom-laangc fai ziouh faaux wuom-laangc. Mbuo buatc ndoqv naaic ninh maaih wuom-laangc liouc jienv njiec. Ndoqv jaa juiz, wuom-laangc jaa seix. Ih hnoi yie gorngv nyei benx waac-beiv fai waac-meiv gorngv taux gorngv maaih eix leiz mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ziouh doix-dekc wuom-laangc, mv zeiz ziouh ei jienv wuom-laangc njiec. Ziouh doix-dekc weic eix leiz gorngv mbuo zuqc zoux nyei sic nyungc-nyungc oix zuqc zoux doix-dekc baamh gen nyei jauv. So eix leiz naaic hnangv nor, se gorngv mbuo buatc nor maaih Ging-Sou nor mbuo doqc juangc jienv doqc liuz daaih yie daaih porv mengh taux ninh eix leiz. Yo^han Sou 15 zaang 19 yiemc ninh gorngv hnangv nor, Se gorngv meih mbuo guei baamh gen, baamh mienh oix hnamv meih mbuo hnangv hnamv caux ninh mbuo guei baamh gen wuov deix. Mv baac meih mbuo maiv guei baamh gen, yie ginv meih mbuo cuotv daaih weic naaiv. Ninh gorngv weic naaiv baamh mienh nzorng meih mbuo. Yo^han Sou 17 zaang, mbuo mv maaih deix 17 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Yie zorqv yie nyei Die nyei waac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Baamh mienh yaac nzorng ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo maiv guei baamh gen, hnangv yie maiv guei baamh gen nor. Yesu gorngv nyei waac oc. Mienh nzorng mbuo weic zuqc mbuo ziouh fai mbuo doix-dekc wuom-laangc, doix-dekc dongh fingx nyei jauv, doix-dekc dongh mienh zoux nyei jauv. Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic yiemc ninh gorngv, Baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Yaagorpc Sou da'feix zaang da'feix yiemc ninh gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai caux baamh gen zoux doic se caux Tin-Hungh daav win? Haaix dauh dingc baamh gen nyei zoux doic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 15 yiemc ninh gorngv, Maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Gorngv taux mbiauz ziouh ndoqv oc, dangh maaih deix mbuo mv bieqc hnyouv naaiv ninh nyei waac-fangx camv nyei, ninh gorngv benx waac-fangx waac-eix leiz. Hnangv mbiauz ziouh ndoqv gan jienv ndoqv njiec. Se gorngv mbiauz-dorn oc, maaih nyungc mbiauz nor ninh mbuo cuotv seix naaic, ninh mbuo cuotv seix naaic yiem jiex ndoqc gorn, cuotv seix daaih benx jaux oc. Liuz wuov zanc hnoi nor ninh mbuo hlo daaih nor ninh mbuo ziouh gan jienv ndoqv njiec. Ziouh gan jienv ndoqv njiec naaic mv aqc bun ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo gan jienv wuom-laangc njiec. Mv baac se gorngv hnangv gorngv mbuo buatc nziaaux, mbiauz fai ninh ziouh faaux ndoqv naaic gengh aqc haic bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo ziouh doix-dekc wuom-laangc, ziouh faaux ziex nyungc, buangh zuqc ziex nyungc. Maaih nyungc mbiauz nor heuc salmon oc. Mv nyungc mbiauz naaiv gengh mbuoqc horngh nyei, Tin-Hungh zeix nyungc mbiauz daaih mbuoqc horngh haic. Mv nyungc mbiauz naaiv yiem mbuo naaiv mungv mbuo nyei laangz mbuo yaac buatc nyei oc. Mv nyungc mbiauz zoux nyungc zeiv bun mbuo, se gorngv mbuo buatc liuz naaiv gorngv taux gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziouh doix-dekc wuom-laangc fai mbuo zuqc ziouh faaux wuom-laangc nor mbuo bieqc hnyouv aqv. Mv nyungc mbiauz naaiv ninh mbuo faix ziangh hoc naaic, ninh mbuo nyei maa yungz ninh mbuo oc. Yungz ninh mbuo yiem wuov jiex wuom-gorn. Yungz nyei ziangh hoc, mv nyungc mbiauz-dorn naaiv yungz daaih benx jaux. Yungz daaih nyei ziangh hoc benx jaux. Liuz zuqc hnoi ninh mbuo bungx fai yie mv oix gorngv yungz oc, mv zeiz yungz, ninh mbuo bungx jaux cuotv. Bungx liuz mv lauh hnangv oc, jaux zunx daaih fai jaux hlo daaih benx dorn. Liuz mv dauh dorn naaiv ninh ziouh jienv gan jienv ndoqv njiec. Gan jienv ndoqv njiec 1 hnyangx nyei dorngx deix dorngx njiec taux ndiev koiv-hlen, yiem jienv koiv-hlen 1 hnyangx. Ninh mbuo ziouh ndoqv njiec naaic 1 hnyangx nyei ziangh hoc. Liuz ziouh jienv njiec taux ndiev koiv-hlen, ninh mbuo zuov jienv koiv-hlen, aengx zuov 1 hnyangx yiem wuov koiv-hlen. Nyungc mbiauz naaiv hnangv nor, weic zuqc bun ninh mbuo nyei sin haih zieqv duqv koiv nyei wuom. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyungc ndoqv nyei wuom naaic se mv maaih nzauv. Wuov ndiev koiv nyei wuom naaic maaih nzauv. So ninh mbuo ziouh jienv 1 hnyangx nyei njiec naaic mv maaih haaix nyungc nyauv ninh mbuo, sung nyei oc, weic zuqc ninh mbuo ziouh gan jienv wuom-laangc, ninh mbuo faix nyei mv baac wuom torngx jienv ninh mbuo njiec. Liuz wuov zanc njiec taux ndiev koiv mingh, ninh mbuo zuov jienv koiv-hlen, nitv jienv koiv aqv, mv baac maaih deix koiv-wuom aqv. Mv baac maaih deix wuom dongh mbuo nyungc wuom. So bun ninh mbuo nyei sin haih guenx wuov koiv nyei wuom. Liuz yiem wuov zuov 1 hnyangx liuz oc, ninh mbuo sin guenx wuov koiv nyei wuom daaih, ninh mbuo ziouh njiec wuov koiv. Maaih nzauv nyei dorngx oc, ziouh njiec wuov i hnyangx-bienx deix dorngx. Ziouh njiec wuov i hnyangx-benx liuz, wuov zanc hnoi yiem naaic i hnyangx-benx ziangh hoc ninh mbuo benx domh mienh nor, ninh mbiauz hlo aqv, hlo gaux aqv. Wuov zanc hnoi mbiauz nyei sieqv dorn oc, mbiauz sieqv fai mbiauz maanc deix oc, wuov zanc hnoi ninh mbuo aengx jiez gorn i hnyangx-bienx aqv, ninh mbuo aengx jiez gorn ziouh jienv nzuonx aqv. Ziouh jienv nzuonx wuom-laangc, mbuo jiez gorn ninh mbuo faix coc njiec hungh heic nyei oc. Mv baac ih zanc ninh mbuo nzuonx nyei ziangh hoc ninh mbuo aqc mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo nzuonx mingh ninh mbuo zoux haaix nyungc oc? Ninh mbuo zuqc nzuonx dongh wuov zanc ninh mbuo cuotv seix nyei dorngx fai ninh mbuo yungz nyei dorngx, aengx mingh wuov aengx yungz, fai aengx bungx jaux. Nyungc mbiauz nor mbuoqc horngh gorngv Tin-Hungh hnangv nor zeix dauh. Ninh mbuo yiem haaix ndau jiez gorn benx jaux bungx cuotv daaih naaic, ninh mbuo mv gunv ninh mbuo mingh koiv haaix go sau mingh haaix baac, mbiauz-maac aengx zuqc aengx daaux nqaang nzuonx dongh wuov zanc ninh mbuo benx jaux dorngx aengx yiem wuov yungz. Mv baac ninh mbuo nzuonx nyei ziangh hoc, zinh ndaangc daaih nyei ziangh hoc naaic njiec gan jienv ndoqc wuom-laangc njiec hungh hec nyei. Ih zanc nzuonx oc, nzuonx aqc haic, weic zuqc nzuonx nyei ziangh hoc naaic maaih camv nyungc hoic ninh mbuo. Mbuo nyei maengc nyei naaiv seix zaangc nyei naaiv baamh gen naaic hnangv nor oc. Se gorngv gan jienv wuom njiec nor hungh hec nyei, weic zuqc wuom-laangc camv nyei hungh hec dorh jienv mbuo mingh. Nzuonx maengx naaic maaih ziex nyungc buangh zuqc wuom-laangc. Mv daaih gorngv wuom-laangc hniev hnangv, yaac buangh zuqc janx zaeqv jienv ndoqv. Zaeqv jienv ndoqv lorz dienx oc. Liuz nor nyungc mbiauz naaic aqc gorx bun ninh mbuo biu jiex naaiv ndoqv. Ninh mbuo yaac zuqc biu jiex weic zuqc ninh mbuo oix zuqc mingh yungz jaux, oix zuqc mingh bungx jaux, ninh mbuo oix zuqc biu jiex. Mv daaih gorngv biu naaic aqc hnangv yietc nyungc hnangv. Ninh mbuo yaac buatc maaih camv nyei camv norm dorngx naaic maaih wuov, ninh mbuo heuc maaih jiepv oc. Dangv jienv wuov ndoqv oix zorqv ninh mbuo nyanc weic zuqc ninh mbuo oix yungz gu'nguaaz, ninh mbuo gox, ninh mbuo oix zuqc yungz ninh mbuo nyei jaux, oix zuqc bungx ninh mbuo jaux, zoux ninh mbuo mv daaih haaix henv naaic, mv hnangv wuov zanc nor. So ninh mbuo faaux naaic maaih jiepv daaih nyanc. Yaac maaih mienh oc, aengx dangv jienv lomh jauv ndoqv mbatc ninh mbuo. Ninh mbuo maaih ziex nyungc hoic ninh mbuo, se gorngv ninh mbuo nzuonx nyei ziangh hoc naaic. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo gan jienv wuom-laangc mingh, baamh gen hnangv nor baac mbuo guei jienv naaic mingh, mbuo sueih jienv naaic mingh, mienh camv hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux nor hungh hec nyei mingh. Mv baac se gorngv mbuo zoux nyei sic doix-dekc dorh mienh camv oix zoux nyei, naaic dongh aqc bun mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor zoux, heuc mbuo ziouh doix-dekc hnangv nyungc mbiauz nor, mv zeiz gan jienv wuom njiec, doix-dekc wuom-laangc, ziouh faaux wuom-laangc. Mv gunv gorngv mbuo maaih dorngx nqaeqv jienv mbuo, maaih ga'naaiv torngv jienv mbuo, maaih jiepv oix daaih zorqv mbuo nyanc, maaih mienh oix mbatc mbuo, oix kuangx mbuo, maaih ziex nyungc diux oix daaih nduov mbuo, maaih ziex nyungc gaeng oix daaih nduov mbuo, kuangx mbuo. Mv baac mbuo zuqc zunv dingc mbuo nyei hnyouv mingh taux wuov jiex dongh wuov zanc mbuo benx jaux nyei dorngx. Wuov zanc dongh ninh mbuo benx jaux dorngx, ninh mbuo zuqc yiem wuov ndaauc jaux, yungz jaux, bungx jaux cuotv, bungx baac jaux, ninh mbuo daic mi'aqv. Ninh mbuo gong naaic, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo mauv jienv oix zuqc nzuonx taux wuov zanc dongh ninh mbuo benx jaux dorngx, oix zuqc bungx jaux cuotv naaic. Mbuo nyei sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv baac zuqc hnangv nor, hnangv nyungc mbiauz nor, mbuo zuqc mauv jienv yietc norm dorngx mbuo mangc jienv. Mbuo zuqc zunv dingc mbuo nyei hnyouv mangc jienv tin-dorngh. Nyungc-nyungc oc, mbuo nyei naaiv seix zaangc mbuo hnamv nyei saauv zoux ziex nyungc oc, mbuo mv hnamv taux minc zinh jauv, mbuo hnamv taux yietc liuz nyei dorngx, mbuo nyei m'zing mangc dingc Yesu Giduc. Liuz mbuo zoux nyei sic hnoi jiex hnoi, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mv gunv mbuo zuqc biu laatc, zuqc biu, zuqc ziex nyungc hoic, zuqc diux daaih nduov mbuo kuangx, mv baac mbuo mangc dingc gorngv mbuo zuqc nzuonx taux wuov norm dorngx, ndongc haaix zuqc nzuonx taux wuov norm dorngx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc mingh taux naaic tin-dorngh. Yiem naaiv seix zaangc oc, mbuo nyei maengc gengh maaih ziex nyungc nduov mbuo, maaih ziex nyungc hoic mbuo, maaih ziex nyungc guaatv mbuo, hnangv deix wuom-laangc nor guaatv mbuo. Se gorngv mbuo ei jienv nziaaux mingh oc, nziaaux buonc mingh haaix ndau mbuo ei jienv nziaaux mingh. Lomh nzoih juangc jienv mingh nyei mienh gorngv naaic nongx haic nyei dorngx, meih gengh nongx haic, caux jienv mbuo mingh. Mv baac deix baav nziaaux buonc mingh nyei dorngx naaic dongh mv zeiz nongx nyei dorngx. Setv mueiz dongh dorngx buonc mbuo mingh nyei dorngx naaic mv zeiz nongx nyei dorngx. Mv baac se gorngv mbuo doix-dekc nziaaux nor, mienh gorngv, Yie mbuo yietc zungv mingh mv bung, ei jienv nziaaux mingh, meih caux yungv faaux mv bung. Mienh maaih ziex nyungc daaih gorngv. Maaih laanh mienh ninh gorngv taux, ninh gorngv, maaih laanh mienh ninh gorngv mbuox zunh doz mienh, ninh gorngv, Yie sienx Tin-Hungh daaih naaiv, daaih yie oix sienx Tin-Hungh nyei, mv baac sienx liuz Tin-Hungh, yie oix zuqc guangc nzengc nyei doic liuz, yie ganh caux ganh siang-doic fai? Ninh mbuo hnangv nor gorngv naaic taux zunh doz mienh. Zunh doz mienh dau ninh, ninh gorngv, O, mv zeiz hnangv nor. Se gorngv meih sienx liuz Tin-Hungh nor, meih mv zuqc guangc meih nyei doic. Meih nyei doic guangc meih aqv, weic zuqc meih zoux nyei sic caux ninh mbuo doix-dekc mi'aqv. Weic zuqc meih ziouh nyei jauv, meih mingh nyei jauv, meih mv ei nziaaux buonc aqv. Meih mv ei jienv wuom nyei wuom-laangc dorh mingh aqv. Meih ziouh faaux wuom-laangc, meih doix-dekc nziaaux nyei jauv. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh, camv nyei mbuo zoux naaic, oix zuqc doix-dekc. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih qaqv haih ziouh faaux wuom-laangc, bun mbuo maaih qaqv haih zunv dingc hnyouv hnangv mbiauz gorngv ninh mbuo zuqc faaux taux norm dorngx mingh bungx ninh mbuo jaux. Mbuo zuqc gorngv mbuo zuqc mingh duqv taux tin-dorngh nyei wuov diuh jauv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo camv nyei dorngx oc, ninh gorngv mingh tin-dorngh wuov diuh jauv se hepc nyei jauv, aqc duqv mingh nyei jauv, lorz buatc nyei mienh zoqc haic. Mv baac mingh deic nyuoqc jauv oc, mienh camv nyei oix mingh. Weic naaiv yie bun mbuo mangc taux ih hnoi oc, bun mbuo mangc taux wuom-laangc nyei eix leiz da'yietv. Wuom-laangc nyei eix leiz hnangv haaix nor daaih guaatv zuqc mbuo, hnangv nor hoic. Yie gorngv taux wuom-laangc naaic, gorngv taux gorngv seix zaangc baamh gen nyei jauv, dongh ziex nyungc haih dorh jienv camv nyei mingh hnangv wuom guaatv jienv ziex nyungc mingh. Yesu ganh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv oc, oix zuqc bieqc hepc wuov diuh jauv. Oix zuqc bieqc hepc wuov diuh jauv, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov diuh jauv gengh jangv haic. Jauv yaac kuh yangh nyei, Yangh wuov diuh jauv nyei mienh yaac gengh camv haic. Mv baac bieqc hepc wuov diuh jauv naaic, zoqc haic nyei mienh mingh. Hepc nyei jauv, jauv yaac aqc duqv yangh, lorz buatc nyei mienh yaac gengh zoqc nyei. Yie gorngv mbuox mbuo hnangv nor, gan ndoqv njiec ga'naaiv camv gorx, gan ndoqv faaux ga'naaiv zoqc gorx. Haaix nyungc la'fapv baac gan ndoqv njiec, haaix nyungc mbiauz baac hungh hec gan ndoqv njiec. Maaih ziex nyungc mv benx nyei ga'naaiv, haaix nyungc baac torngx jienv gan ndoqv njiec, ei wuom-laangc hungh hec nyei. Mv baac mbuo buatc gan ndoqv faaux ga'naaiv zoqc nyei. Mbuo buatc jienv nyei oc, ziex nyungc naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic. Se gorngv yie dorh wuom-laangc nyei eix leiz daaih beiv taux baamh gen nyei jauv, fai ndoqv maaih wuom nyei wuom oc, mbuo beiv taux naaic hnangv nor. Yie maaih ziex nyungc nyei, mbuo buatc mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Ziex nzunc mbuo buangh zuqc naaic deix baav dorngx mbuo buatc wuom-laangc fai mbuo buatc wuom-ndortv, buatc ndo nyei seix nyei, weic zuqc mbaengx gauh hlaang fai ni, gauh juix deix fai ni. Mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor, ziex nzunc mbuo buangh zuqc ziex nyungc yiem mbuo maengc naaic. Nzunc baav naaic mbuo maengc buangh zuqc hungh hec nyei, zoqc mv dien zoqc mv dien, mv baac nzunc baav mbuo gengh buangh zuqc juix haic nyei sic, hoic maengc nyei sic, kouv nyei sic, maaih domh hniev sic, maaih domh zeqc naanc, domh baengc yiem mbuo nyei maengc fai oc. Mv deix yietc zungv naaiv benx nyungc domh wuom-laangc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor, mbuo hnangv nor ziouh jiex ndaangc mv deix oc. Mbuo ziouh nzunc ziouh nzunc hnangv mbiauz nor fai mbuo buatc, se gorngv mbuo buatc nzunc nzunc mbuo buatc hnangv nor, mbiauz naaic ninh mbuo biu duqv jienh gorx, nzunc baav biu faaux mv faaux ninh mbuo aengx biu jienv mingh, weic zuqc ninh mbuo maaih mouz deic, ninh mbuo zuqc mingh taux wuov bungx ninh mbuo jaux, yungz ninh mbuo jaux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv baac maaih mouz deic oc, tin-dorngh. So nyungc-nyungc mbuo zoux naaic mbuo mangc dingc Yesu Giduc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc mbuo zuqc hnangv nor zoux. Camv nyei hnangv Yesu gorngv nor, hungh hec nyei jauv, mienh camv nyei oix mingh, hungh hec nyei mingh, haaix dauh oix mingh naaic. Mv baac taux nqa'haav laai nyei dorngx zuqc hoic, zuqc deic nyuoqc, zuqc kouv. Mv baac zoqc nyei oc, mienh oix hnangv nor zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, zoqc nyei jauv hnangv nor naaiv, mv gunv gorngv haaix zanc baac ziex doic mienh, ziex norm lungh ndiev oc, oix maaih hnyouv gan Tin-Hungh nyei mienh m'daaih zoqc nyei. Weic zuqc sienx Tin-Hungh oc, mbuo zieqv duqv mv daaih gorngv mbuo mingh nyei jauv hepc hnangv, mv baac mingh jauv naaic aqc duqv yangh nyei jauv. Weic zuqc nyungc mv gunv haaix aqc mv baac dongh mbuo mingh duqv taux nor, zingh nyeic naaic mbuo hnamv zaaic nyei zingh nyeic nyei dorngx. Hungh hec nyei mingh taux naaic kouv nyei dorngx, aqc nyei mingh naaic taux duqv zingh nyeic nyei dorngx. Mbuo buatc ziex norm dorngx oc, yiem mbuo maengc naaic juix nyei hnangv wuom-laangc nor. Ziex nyungc seix mbuo nyei maengc, maaih ziex nyungc hoic mbuo nyei maengc, maaih ziex nyungc ndoqv gorngv taux naaiv. Mv baac Yesu ninh nyei waac oc, ninh gorngv nyei waac, ninh waac-meiv ninh beiv taux gorngv baamh gen. Bun mbuo mangc taux ninh gorngv yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc, maaih ziex nyungc mienh, ziex nyungc ginv, ziex nyungc norm dorngx mingh, maaih ziex nyungc hanc. Mv baac jienv nyei oc, mbuo zuqc hnangv nyungc mbiauz. Yie gorngv mbuo dinh hnoi mbuo buatc nyungc mbiauz cuotv fai mbuo buatc nyungc mbatc nyungc mbiauz nor, mbuo buatc aqv, zuqc hnangv nyungc mbiauz, sem mbiauz naaiv doix-dekc wuom-laangc, doix-dekc dongh mv horpc nyei sic, doix-dekc dongh fingx nyei jauv. Mv gunv mienh fingx mienh hnangv nor zoux camv gorx, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo zuqc zoux doix-dekc naaic. Nziaaux buonc jienv mingh wuov, mbuo mv dungx gan jienv nziaaux mingh. Mbuo hiuv duqv nziaaux buonc mingh nyei dorngx naaic, nzutv zunv naaic mv yaauc nyei dorngx, mbuo zuqc simv nqoi naaic. Mbuo sienx Yesu nyei mienh fih hnangv nyei oc. Mbuo oix zuqc gan Yesu mingh nyei jauv, mv zeiz baamh gen nyei jauv. Mbuo naaiv yietc nyungc jienv nyei oc, mbuo oix zuqc sienx dingc, oix zuqc sienx wuonv, oix zuqc souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei waac. Mv daaih gorngv mbuo buatc taux wuom-laangc nyei eix leiz hnangv oc, mbuo buatc taux baamh gen nyei sic dongh haih guaatv mbuo ziex nyungc. Yiem mbuo maengc se gorngv mbuo hnamv taux oc, hnangv wuom-laangc guaatv ziex nyungc nor, mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nyungc. Baamh gen maaih ziex nyungc cuotv daaih haih guaatv mbuo nyei, mbuo nyei sienx fim fai mbuo nyei maengc fai mbuo dongh mbuo buangh zuqc nyei sic haih guaatv zuqc mbuo. Se gorngv mbuo sueih dongh mbuo buangh zuqc nyei sic guaatv mbuo nor, jaa guaatv jaa torngx nor kouv aqv. Mbuo buatc nyei yiem mbuo mungv, loz duih mv dien mbiungc hnangv, mv baac mienh ndortv njiec oc, haih guaatv yietc dauh mienh mingh daic. Wuom nduov faix duih mbiungc yiem wuov, ninh mbuo nyei wuom-kuotv hnangv, corc mv zeiz gorngv ndoqv, mv baac haih hnangv nor guaatv duqv ndongc naaiv seix. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv jiez gorn naaic guaatv dien hnangv, mv baac mbuo mv souv wuonv nor, jaa guaatv nor jaa mingh naaic jaa torngx ga'henv weic zuqc mbuo jaa mau jienv mingh. Naaiv jienv nyei bun mbuo, Yesu ninh gorngv, se gorngv baamh mienh nzorng mbuo, ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo nzorng mbuo, mv baac ninh mbuo nzorng Yesu ndaangc. Weic zuqc mbuo mv guei baamh gen. Mbuo mv hnamv taux baamh mienh nyei jauv. Naaiv yietc nyungc jienv nyei bun mbuo, yiem mbuo nyei seix zaangc naaic, mbuo maaih ziex nyungc hnamv, mbuo maaih ziex nyungc ginv, haaix nyungc jienv bun mbuo. Yie loc gorngv taux mbuo jiu-baang mienh oc, se gorngv mbuo nyei maengc nzuonx seix ziangh hoc mbuo bueix jienv wuov coux oc, yie lamh qiex dangx haaix, Janx gorngv meih qiex dangx aqv nor, meih hnamv taux haaix nyungc jienv bun meih yiem meih nyei maengc? Meih hnangv nor hnamv taux naaic nor, ih zanc meih zuqc ziangh gorngv dongh naaic jienv bun yie nyei maengc, zoux dongh naaic zoux, mv dungx bueix jienv gorngv yie feix duqv, yie feix duqv korv-fiqv. Mv baac meih zuqc bueix jienv meih qiex lamh dangx gorngv yie a'hneiv haic yie duqv zoux naaiv, yie a'hneiv haic yie duqv zoux naaiv. Nyei hnoi maaih dauh zunh doz mienh nor, ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv mbuox yie, meih fu'jueiv faix nyei ziangh hoc naaic, meih gengh zuqc longc fu'jueiv, longc ziangh hoc caux ninh. Weic zuqc yietc nyungc naaic yiem ninh maengc ninh feix duqv nor, ninh gorngv mbuox yie, yietc nyungc yiem ninh maengc ninh feix duqv naaic, feix duqv ninh nyei fu'jueiv aengx haih nzuonx daaih lunx nyei ziangh hoc. daaih caux ninh fu'jueiv nziaauc, zueiz nyorng jienv ndau bun ninh fu'jueiv geh ninh. Weic zuqc ninh fu'jueiv lunx nyei ziangh hoc ninh mingh ndau mingh ndau mingh ndau zunh doz, longc ziangh hoc camv gorx 20 hnyangx nzuonx daaih oc, fu'jueiv hlo nzengc, fu'jueiv ganh mingh deix nor hnamv nzuonx deix ziangh hoc. Mbuo nyei maengc mbuo maaih ziex nyungc mbuo haih gorngv feix duqv oc. Mv baac mbuo haih ginv daaih mbuo mangc gaax haaix nyungc mbuo zoux, mbuo zuqc maaih mouz deic nyei zoux. Hnangv nyungc mbiauz nor maaih mouz deic ninh mbuo zuqc mingh taux dongh ninh mbuo cuotv seix dorngx, mingh taux naaic liuz yungz fai bungx deix jaux cuotv, ninh mbuo zuqc daic aqv. Mv baac ninh mbuo maaih mouz deic zuqc mingh taux naaic. Mv gunv maaih haaix nyungc dangv jienv oc, mbuo nyei maengc mv baac zuqc maaih mouz deic. Mbuo hnamv gorngv yie nzuonx seix oc, yie hiuv duqv yie mingh tin-dorngh. Mv baac yie naaiv seix zaangc Tin-Hungh bun yie nyei maengc nyei ziangh hoc yie hnangv nor haih zoux weic Tin-Hungh. Yie oix zoux haaix nyungc dongh jienv nyei, dongh yie nzuonx seix coc yie gorngv yie a'hneiv gorngv yie zoux, mv zeiz gorngv yie feix duqv feix duqv. Yie mv haiz jiex dauh ninh mbuo gorngv lungh ndiev naaiv mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo nzuonx seix ziangh hoc ninh mbuo feix duqv gorngv oc, ninh mbuo feix duqv ninh mbuo duqv ziex nyungc dongh baamh gen nyei jauv. Mv baac maaih ziex nyungc ninh gorngv feix duqv ninh mbuo longc ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh, feix duqv ninh mbuo longc ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh, feix duqv ninh mbuo longc ziangh hoc caux ninh mbuo hnangv doic. Maaih feix duqv ninh mbuo longc ziangh hoc caux ninh mbuo doic. Maaih ziex nyungc feix duqv oc. Sou jienv nyei mbuo, mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, baamh gen maaih ziex nyungc sic guaatv weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mienv nyei hungh, Saadaan, dorh baamh gen caux baamh gen nyei camv nyei ziex nyungc daaih youh, njien-youh jauv, orn-lorqc jauv daaih seix mbuo, guaatv mbuo. Ging-Sou ninh gorngv mbuo buatc nyei haic, mienv nyei hungh dorh Yesu faaux norm dorngx hlang nyei mbong, ninh gorngv bun ninh mangc taux lungh ndiev ziex nyungc maaih njang-laangc nyei jauv. Ninh gorngv mbuox, mienv nyei hungh gorngv mbuox Yesu, ninh gorngv, Se gorngv meih gueic njiec baaix yie, yie ziouc zorqv naaiv deix yietc zungv ga'naaiv bun meih, yietc zungv njang-laangc bun meih. Yiem Matv^taai Sou da'feix zaang da'betv yiemc taux da'juov yiemc ninh gorngv, bun taux seix zaangc jauv maaih ziex nyungc nduov taux mbuo. Ih zanc ninh yaac hnangv nor nduov taux mbuo oc. Se gorngv meih gueic njiec baaix yie, se gorngv meih muangx yie, meih ei yie, mienv hnangv nor gorngv, wuov zuqc hnoi nor, yie caamx baav nyei njien-youh, caamx baav nyei njang-laangc naaic yie oix bun meih. Yie oix dorh daaih bun meih oc. Mv baac meih zuqc buoqc zaangc yie, meih zuqc ei yie. Taux setv mueiz meih zuqc kouv, mv baac ih zanc meih duqv caamx baav njien-youh nyei jauv, caamx baav orn-lorqc, caamx baav njang-laangc nyei jauv. Mv baac taux setv mueiz oc, meih biaux ndutv, biaux nqoi. Jienv nyei oc, mbuo buatc Yesu hnangv nor dau, Yesu gorngv, Saadaan aah, biaux nqoi yie maah! Ging-Sou fiev jienv gorngv, oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, kungx oix zuqc fu-sux ninh hnangv. Mbuo yaac zuqc hnangv nor. Mbuo zuqc seix, zuqc wuom-laangc guaatv, zuqc ziex nyungc nduov taux njang-laangc jauv, zuqc taux seix hnyouv sic, dongh guei baamh gen jauv, mbuo gorngv, Biaux nqoi yie maah! Mv deix jauv naaiv caamx baav nyei hnangv. Yie kungx oix zuqc fu-sux Tin-Hungh. Mbuo muangx Tin-Hungh nyei za'eix fai Tin-Hungh nyei waac, fai mbuo muangx baamh gen nyei za'eix? Se gorngv mbuo zingx nyei nor, yiem mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo zanc-zanc sueih zuiz morh linc nor, yietc nzunc morh linc gauh camv deix, yietc nzunc morh linc gauh camv deix, zoux gau mbuo mau, zoux gau mbuo ziex nyungc hnangv wuom-laangc, laangc mbuo zuqc njiec nor, torngx jienv mingh, torngx jienv mingh naaic mbuo kouv aqv. Mbuo gorngv ziouh wuom mbuo haiz jiex nor dorngx, mv gunv meih ziouh wuom ndongc haaix henv baac ninh torngx dangh meih nor meih mau mi'aqv, ninh borngz dangh meih. Baamh gen nyei sic naaic hnangv nor guaatv taux mbuo oc. Wuom-laangc hnangv nor nduov duqv zuqc mbuo. Yesu ninh donv taux mbuo, ninh mengh baeqc ninh gorngv, ninh donv taux setv mueiz nyei ziangh hoc ninh gorngv, Oix zuqc faix fim, maiv dungx muangx haaix dauh nduov mbuo. Maaih mienh camv oix daaih longc yie nyei mbuox gorngv, Yie se dongh Giduc aqv. Gorngv taux setv mueiz nyei jauv oc, setv mueiz nyei jauv ninh gorngv, maaih mienh camv oix zuqc nduov. Yesu ninh mv daaih gorngv taux setv mueiz ziangh hoc hnangv, ninh gorngv, Yesu gorngv taux haaz nyim nyei waac-beiv, ninh gorngv, maaih deix mienh hnangv haaz ndortv nyim ndortv zuqc njimv-lomc. Mv deix njimv-lomc nor, mv deix nyim ndortv zuqc naaic, ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, mv baac ninh mbuo a'hneiv nyei, mv baac laaix seix zaangc nyei jauv kuonx hnyouv nyei sic. Maaih ziex nyungc laaix hnamv zinh nyaanh, laaix mauv, oix duqv nyungc-nyungc ga'naaiv, laaix mbiorngz jienv ninh mbuo. Nyim ziouc maiv haih hlo. Mbuo mangc Maako Sou da'feix zaang 18 taux 19 ninh gorngv, wuom-laangc naaic maaih ziex nyungc guaatv mbuo, dorh ziex nyungc daaih hoic mbuo, mienv dorh ziex nyungc daaih hoic, maaih ziex nyungc daaih mbiorngz, maaih ziex nyungc njimv daaih mbiorngz jienv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo beiv taux zuangx nyim nyei jauv hnangv nor mbiorngz jienv mbuo nyei maengc, mbuo maiv haih hlo yiem Tin-Hungh weic zuqc mbuo maaih ziex nyungc. Yesu gorngv laaix mbuo hnamv deix jauv. Naaiv yietc nyungc naaiv hoqc taux gorngv mbuo zuqc hoqc taux bungx nqoi. Mbuo mv duqv ba'laqc nanv jienv haic yiem naaiv seix zaangc ga'naaiv oc. Mbuo zuqc hoqc taux bungx nqoi. Gorngv taux hoqc taux bungx nqoi, yie gorngv taux norm waac-fangx bun mbuo muangx. Maaih dauh mienh naaiv ninh souv jienv norm dorngx domh wuom-ndortv. Norm dorngx domh wuom-ndortv naaiv yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic hlo jiex norm wuom-ndortv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic hlo jiex nyei wuom-ndortv njiec oc. Mv baac ninh yiem wuov souv jienv wuov mangc norm domh wuom-ndortv, mv baac ninh mangc wuov jiex, juangv gorx doix hnoi naaic juangv gorx wuom zungv benx sorng nzengc. Juangv gorx liuz ninh mangc wuov jiex buatc maaih dauh nor ba'gi yungh dorn daic mingh. Liuz buatc wuom torngx jienv njiec, mv baac buatc ngaengc nzengc mi'aqv, torngx jienv njiec norm wuom-ndortv naaic. Liuz wuov zuqc hnoi ninh buatc norm domh jaangv hlo gorx yiem gu'nguaaic lungh ndaix njiec daaih nyau jienv norm dauh naaic ba'gi yungh nyei biei nyau jienv naaic. Mangc jienv orqc, liuz wuov dauh mienh yiem wuov mangc jienv, ninh gorngv mangc jienv wuov jiex go nyei, buatc wuom torngx jienv njiec, torngx jienv njiec. Mangc jienv norm domh jaangv bouh mv faaux, bouh faaux dien aengx ndortv njiec, buatc aengx gauh ndo deix, bouh faaux dien ndortv njiec gauh ndo deix. Mangc hnangv nor bouh jienv mingh, mangc jienv ninh domh jaangv mangc mv buatc wuov norm wuom ndortv orqc, seix haic nyei wuom ndortv. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung seix jiex norm wuom ndortv, hlo haic yaac ndo haic, njunh njunh nyei mbui, wuom buonc faaux ziex norm dorngx. Mv baac liuz dauh mienh mangc jienv naaic wuom ndortv aqv, mv baac buatc wuov dauh domh jaangv mangc mv buatc, domh jaangv corc mangc jienv jiex wuom torngx jienv longc qaqv hnangv jienv bouh jienv norm, bouh jienv naaiv faaux dorh mingh nyanc, bouh jienv faaux bouh bouh mv dongz, bouh nzunc faaux dien ndortv njiec gauh seix deix zemh deix zemh deix. Mv baac domh jaangv maiv kangv bungx guangc ninh nyei nyiuv, ninh nyau jienv, nyau jienv mangc jienv njiec. Ninh gorngv, ninh hnamv gorngv, se gorngv yie zoux qiex haeqv daaih ninh yaac muangx haiz, ninh yaac daaih mv bungx guangc, weic zuqc ninh ndortv ziex nzunc ninh yaac mv bungx guangc. Mv baac daaih domh jaangv hnamv jienv, domh jaangv yiem hnyouv gorngv hnamv jienv gorngv, Aav, yie nyei ndaatv hlo gorx, yie fu'juv nzauv ndortv njiec ga'ndiev daaih, yie sung nyei ndaatv nor yie daaih ndaix duqv mi'aqv. Gengh bouh mv dongz nor, aav dangh mangc daaih gengh maaih ndortv daic nor, yie bungx guangc duqv mi'aqv. Daaih domh jaangv hnangv nor hnamv. Mv baac wuov zanc hnoi domh jaangv gengh wuom fatv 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 jienv taux wuov wuom ndortv aqv. So njunh njunh nyei taux wuov zanc hnoi taux jienv ndortv aqv, ndortv njiec nor. Weic zuqc domh jaangv nyau jienv lauh haic, mv kangv bungx guangc. Liuz wuov gitv sorng daaih, naaic ba'gi yungh nyei biei gitv sorng nzengc yiem jienv wuov. Wuov zanc hnoi domh jaangv oc mangc jienv ndortv jienv njiec taux ndoqv aqv. O, naaic daaih zorqv ninh ndaatv cuotv daaih longc qaqv zoux. Yie gorngv yie domh jaangv naaic maaih ndaatv henv haic, zorqv cuotv zoux, zoux zoux mv dongz. Zoux zoux mv dongz, jaa zoux jaa zoux mv dongz, ndortv jienv njiec gengh siepv gorx mv fungc aqv. Liuz hnangv nor, yie bungx guangc, yie bungx guangc, maaih daaih ndortv ninh yie mv siau, bungx guangc yaac dongz mv duqv ninh nyiuv, weic zuqc domh jaangv nyau gorngv dauh ba'gi yungh nyei biei lauh haic, gitv sorng daaih yiem jienv, ninh mv haih koi nqoi ninh nyiuv mi'aqv. Wuov nzunc norm domh jaangv oc, caux jienv dauh ba'gi yungh daic naaic, ndortv njiec wuov ndiev wuom ndortv. Niagara Falls. Ndortv njiec naaic domh wuom ndortv naaic, norm domh mbaengx naaic. Weic zuqc domh jaangv mv kangv bungx guangc dongh ninh maaih ziangh hoc nyei. Ninh maaih ziangh hoc bungx guangc nyei wuov jiex, ninh buoz mv gaengh namx, ninh nyiuv mv gaengh ngaengc nyei ziangh hoc, ninh maaih ziangh hoc bungx guangc. Ninh hiuv duqv ninh seix ziex nzunc bouh faaux, bouh faaux bouh mv dongz. Mv baac ninh laaic duqv gorngv ndortv njiec naaic, ninh haih bouh duqv dongz aqv. Ziouv nyei waac heuc mbuo, ninh gorngv oc, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Weic zuqc yietc zungv yiem naaiv baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei, m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo nyei jauv, zoux maux nyei sic, naaiv deix yietc zungv se baamh mienh cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 15 yiemc mingh taux 16 yiemc. Mbuo jangx jienv naaiv domh jaangv oc. Jangx jienv norm domh jaangv, ba'laqc nyau duqv wuonv haic. Taux nqa'haav laai, nyau ba'laqc wuonv haic, ngaengc mingh bungx hingh. Yie gorngv eix leiz nor, wuom-laangc maaih ziex nyungc guaatv mbuo, maaih ziex nyungc nduov mbuo. Mv baac mbuo buatc nyei ziangh hoc mbuo mv duqv nyau. Yiem naaiv seix zaangc baamh gen ga'naaiv mbuo mv duqv ba'laqc nyau jienv haic, taux nqa'haav laai tor jienv mbuo mingh zuqc daic. Naaiv jienv mbuo nyei maengc oc, wuom-laangc hnangv nor zoux. Mv daan gorngv naaic hnangv, wuom-laangc hoic nyei sic jangx mbuo haiz oc, domh jaangv ndortv njiec daic. Yaagorpc Sou ninh gorngv caux baamh gen zoux doic. Naaiv mv zeiz maaih eix leiz gorngv dongh mbuo caux ninh mbuo zoux doic jiu tong, gorngv waac nyungc mv zeiz. Naaiv naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv taux eix leiz. Maaih eix leiz gorngv mbuo caux ninh mbuo, ninh mbuo zoux haaix nyungc mbuo caux jienv ninh mbuo zoux. Hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, zorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo zoux mv horpc Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo benx Tin-Hungh win-wangv. Mbuo maiv sueih wuom-laangc torngx jienv mingh, mbuo yaac sueih binc gan jienv mingh. Mbuo zuqc ziouh doix-dekc wuom-laangc. Domh ndoqv nyei wuom-laangc gengh hoic mbuo nyei maengc kouv nyei, hoic hniev nyei. Hnangv yie gorngv nor, jiex daaih naaiv mv dienv wuom-kuotv wuom-jauv hnangv, hoic dauh mienh nyei maengc. Mbuo zuqc domh ndoqv domh wuom nyei mangc gaax gauh hoic fai oc. Seix zaangc maaih ziex nyungc hnangv nor. Zorngv mbuo sueih mbuo ganh ei jienv naaic mingh nor, mv lauh hnangv mbuo ganh naaic zuqc hoic, zuqc hoic maengc. Maaih dauh zunh doz mienh nor, ninh mbuo heuc A.W. Tozer. Ninh gorngv taux gorngv mbuo zunh doz, ninh heuc mbuo hnangv nor zoux. Ninh gorngv, maaih jiu-baang mienh camv nyei zorpc baamh gen nyei jauv. Se gorngv jiu-baang mienh benx ndie oc, jiu-baang mienh benx ndie, mbuo weic zuqc mbuo zorpc gorqv. Se gorngv jiu-baang mienh benx ndie nor, tengx mienh yaac tengx mv longx. Se gorngv jiu-baang mienh benx ndie-laengc nor, yaac maiv haih hoic mv zuqc mienh aqv. Weic zuqc mbuo zorpc gorx, mbuo zoux nyei sic guei baamh gen hnangv gorx baamh gen, liuz mienh mangc mv cuotv aqv. Mbuo horpc zuqc zoux dang, horpc zuqc zoux nzauv, mv baac mbuo nyei nzauv yaac maiv maaih mueiz, mbuo nyei dang yaac ziux mv njang aqv. Weic zuqc mbuo guei baamh gen, mbuo sueih baamh gen nyei jauv dorh jienv mbuo zoux. Yesu gorngv, Yesu ninh tov, dongh ninh aav lamh mingh tin-dorngh ninh tov, ninh gorngv, Yie tov Die dorh ninh mbuo cuotv baamh gen, mv baac yie tov Die beu jienv ninh mbuo bun ninh mbuo biaux ndutv hiuang orqv nyei wuov dauh. Ninh gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen naaic mbuo mv haih gorngv mbuo cuotv mingh oc, mv baac mbuo zuqc simv nqoi hiuang orqv sic, mbuo zuqc mingh doix-diuc, mbuo zuqc ziouh doix-diuc dongh baamh gen nyei jauv. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic mbuo yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo mv zuqc zoux sic hnangv naaiv baamh gen nyei mienh zoux, baamh mienh nyei zoux orqv nyei sic, dongh doix-dekc Tin-Hungh, dorngc Tin-Hungh, mbuo mv zuqc zoux naaic. Wuov zanc hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor dorh Ging-Sou daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Sienx Yesu Giduc nyei mienh oix zuqc ziouh doix-dekc wuom-laangc fai zuqc ziouh faaux hnangv nyungc mbiauz nor. Mbuo zuqc ziouh faaux taux dongh baamh mienh zoux nyei waaic sic, mbuo zuqc doix-dekc taux naaic. Mienh zoux orqv sic, mbuo zuqc zoux kuv sic dangv jienv. Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc mbuo zoux nzauv weic bun baamh gen, yiem naaiv baamh mienh mbu'ndongx, weic zuqc mbuo zoux dang oc, nzauv cauv nzauh mueiz, mv maaih mueiz oc, nzauv zaamv mingh zoux mv cuotv nyungc. Mbuo se gorngv mbuo nyei zingh ginx zaamv, mbuo zoux mv cuotv nyungc. Dang nyei fingx oc, se gorngv mbuo nyei dang mbuo maaih fav-fav nyei mv baac mbuo nyei ndie mv maaih mueiz, ndie mv njang, mienh mangc mv buatc, maaih jienv zoux mv cuotv nyungc. Mbuo zuqc njang ziux, bun hmuangx nyei mienh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, lorz mv buatc Tin-Hungh nyei jauv, mbuo bun mbuo mangc duqv buatc jauv mingh. So wuov naaic mbuo nyei zingh ginx naaic jienv haic, mbuo zanc-zanc longc mbuo nyei maengc zunh kuv fienx. Maaih ziangh hoc mbuo longc mbuo nyei nzuih zunh. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux wuom-laangc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc faix fim nyei, weic zuqc wuom-laangc maaih ziex nyungc nduov, weic zuqc seix zaangc baamh gen jauv maaih zuqc ziex nyungc hoic, ziex nyungc nduov dorh mbuo. Mbuo zuqc souv wuonv yiem Tin-Hungh, souv wuonv yiem Tin-Hungh, yiem ninh nyei waac. Zinh ndaangc yie mv hiuv duqv mbuo maaih deix mienh jiex ndoqv mienh fai mv maaih oc, gox deix baan daaih maaih nyei. Se gorngv mbuo haaix dauh laaic duqv gorngv mbuo haih jiex ndoqv buatc wuom faix nyei, wuom-laangc faix nor, mbuo mv caaiv nor, mbuo jiex naaiv caaiv zuqc ga'ndiev oc, mbiaangc daaih. La'bieiv mbiaangc fai maaih ziex nyungc ga'ndiev ndoqv oc, caaiv zuqc naaiv piatv mv dienv wuom hnangv, baac mbuo ndorpc ndorn nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo mv gunv ndoqv haaix faix, mv baac mbuo sienx gorngv naaic seix nyei, mbuo haih ndorpc nyei nor, mbuo faix fim nyei nor, mbuo jiex nor mbuo haih jiex duqv nyei. Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, baamh mienh oix nzorng ninh mbuo. Baamh mienh oix nzorng ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mv guei baamh gen. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, se gorngv mbuo zoux dorngc mienh mangc mv jiex nyungc, mv baac se gorngv mbuo gan Tin-Hungh, mienh mangc mv jiex mbuo, weic mbuo zoux heiv haic. Ging-Sou gorngv weic zuqc mbuo maaih buonc caux Tin-Hungh. Diev kouv. Jienv haic bun mbuo gorngv taux naaiv oc. Mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv zuqc nzauh taux gorngv, you know, mbuo zuqc guangc mbuo nyei doic. Se gorngv mbuo gengh gan longx Tin-Hungh nor, zaih dangh nziouv zanc mbuo nyei doic guangc mbuo weic zuqc mbuo zoux nyei sic caux ninh mbuo sic mv fih hnangv aqv. Mbuo zoux nyei sic aengv taux ninh mbuo zoux nyei sic naaic benx dorngc mi'aqv. So ninh mbuo oix guangc mv caux mbuo, mv baac mbuo aengx maaih siang-doic, dongh zoux benx kuv doic nyungc. Naaic jienv nyei bun mbuo oc. Baulo ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei en, ninh gorngv taux mbuo mbuo oc, weic mbuo duqv njoux nyei mienh, ninh gorngv, ninh mbuox mbuo yiem wuov, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh mbuo duqv njoux, ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ginv hnangv Mose nor ginv oc. Mose ninh haih duqv zoux hungh, fai ninh haih zoux, oix ginv zoux bou, ninh ginv zoux bou weic ninh muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic Mose maaih sienx fim, yiem Hipv^lu Sou 11 zaang 25 taux 26 ninh gorngv, weic Mose maaih sienx fim, ninh hlo daaih wuov zanc, ninh maiv oix ndaam mengh zoux Faalo Hungh nyei sieqv nyei dorn. Ninh nyunc caux Tin-Hungh nyei baeqc fingx zuqc siouc kouv yaac funx se gauh longx duqv caamx baav zuiz nyei njien-youh. Zuiz naaic mv baac caamx baav njien-youh nyei oc, mv baac naaic kouv nyei nqa'haav hingv. Ninh funx nqa'haav hingv oix duqv nyei, ninh ziouc zuov taux wuov. Hungh hec bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnamv taux ziex nyungc waac-fangx, hnangv mbiauz, hnangv domh jaangv, maaih ziex nyungc. Mbuo nyei maengc mbuo haih ginv oc, mbuo haih ginv ei Tin-Hungh nyei waac, ginv doix-dekc taux ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic. Mv gunv mienh camv hnangv nor zoux mv baac doix-doic naaic maaih hnangv nor, mienh camv nyei zoux, mv maaih eix leiz gorngv mienh camv zuqc. So mbuo nyei maengc mbuo ginv daaih zoux doix-dekc dongh ninh mbuo zoux nyei sic. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic haih ei jienv ninh nyei waac zoux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx daaih hoqc Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv ih hnoi lengc jeiv nyei Ziouv ginv laanh laanh mienh muoz nzuonx daaih haiz Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo haiz nyei, bun ninh mbuo haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv dorh mingh longc hnangv, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv ih ndorm njaaux yie mbuo nyei waac. Zaangc Diex, ziex nzunc Ziouv nyei waac mengh nyei njaaux taux yie mbuo, nuqv taux yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, mv daan gorngv meih njaaux mangc taux yie mbuo nyei mbungv-fim mbungv-daux hnangv, meih nyei waac nuqv taux norm-norm dorngx, nuqv taux yie mbuo nyei hnyouv, goiv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo gengh haih ziepc zuoqv nyei gan jienv meih nyei waac zoux yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih ziouh faaux wuom-laangc nyei jauv, bun yie mbuo haih doix-dekc dongh ziex nyungc baamh gen njaaux dongh mv horpc Ziouv nyei waac nyei jauv. Zaangc Diex, bun yie mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc caamx baav nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih ziangh weic haih duqv yietc liuz nyei maengc nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.